Lama. Mau ganti lagi. Ayo. Makanya aku bilang. Siapa ya? Si Iqbal Sawal kayaknya tengik bener tengik. Ternyata si Jami makan di sini. Udah tenang kalau di sini mah. Kenapa tidak Persija sih? Lu ngomongnya gini ya, lu mau kapan gue? Oh iya. Iya. Kan kamian. Panggilnya kamian. Panggilnya kamian. Ya udah deh, Kino aja bang. Iya, tuh bete lama-lama. Kecewa, iya bete. Ya udah deh, abang aja yang pesen. Iya, itu bete. Tahu kopi itu mengandung apa? Itu bakal apa? Lambung apa? Asam lambung. Iya, asam lambung. Naik. Kalau naik bisa tidak sampai. Gilanya. Kat, ya. Dua. Bang Ade yang ini ya? Oh, pelayan chef. Ini demi ya. Ini demi kesehatan. Jalan. Bola udah ke rumah. Ini goreng. Ini demi kesehatan kita. Kalau kamu sehat, kamu ketemu kan bahagia sekali. Apalagi makannya sepiring berdua. Ya kan? Kita pesan nasi putih satu aja. Si Japri tengil bener. Ada bawa ceweknya doang. Pesen. Pesen apa? Koreksi. Dibetulin. Siapa yang betulin? Yang betulin siapa? Ada orang. Si siapa kek? Aduh. Oh. Si Nacing yang betulin berarti audio di dia. Ya. Gepuk kayak dendeng. Kirain ini bang, guli kelendeng. Kira-kira ngegeplak. Kulit. Apa-apa nih? Gimana badan? Hah? Gimana? Di samping Pak Marco. Apa Bang Marco ke sini? Iya, Pak Marco sini. Marco, lo aja yang ngomong, kita temenin Japri gitu. Dia temen si Japri, ini makan bareng kita lah. Dia balik sono. Tawa doang. Ini di sini. Parah. Eh. Paing. Oke. Paing. Japri medek. And action. Bagus bang. Hai Roman, sini gabung kita. Kita temennya si Japri daripada di sono, ngejogrok berdua. Iya, minumnya tertawar. Iya, yang gula. Iya. Lu iya aja, ini masakan bu. Iya. Lu pada makan nih, makan nih. Oke. Cing, lu makan cing. Sini anaknya. Ini enggak, ini pakai nasi buat. Enggak kayak di meja lu. Minus hoki. Iya. Betul lah itu. Ayo dialog lagi ya, Pak. Dialog lagi. Banyak itu. Paling kok, Japri lu kalau ngajak cewek jalannya salah. Japri lu kalau mau jalan sama cewek, nggak punya duit jangan ngajak restoran. Japri, lagi lu ngajak cewek. Mina. Kok kamu di sini sih? Aku nunggu aku loh di sana. Lagi mau kayak muntah, kok gua bayar? Aja Bang Marco, gua gratisin buat Bang Marco. Serius lu? Iya. Ah, mantap bener ini mah. Gimana Bang Marco masakannya enak gak? Tahu kurang-kurang real. Makan lu, enak lu. Gua mau kemana? Sampai. Lu nggak mau gua dulu. Lu tadi katanya ya.